Déi verschäerfte Maskeflicht, déi de bloen Educatiounsminister de Kanner an alle Schoule vum Land operluecht huet, gehéiert direkt ofgeschaf. Dat fuerdert eng Initiativ vu Léierpersonal an Elteren, déi sech schonn d'lescht Joer en Affekot geholl hat, fir sech géint d'Maskeflicht ze wieren. Nodeems de Claude Meisch elo och op en zweeten oppene Bréif vun der Initiativ net reagéiert huet, ass et d'Nouvelle, datt juristesch Schrëtt géint dem Minister seng Decisioun ënnerholl gi sinn. D'Geriichtsprozedur leeft. Eng ganz rezent Etüd an Däitschland huet gewisen, dass mëttlerweil en Drëttel vun de Kanner Schied, psychesch Schied vun dem Maskendroen hunn. An dowéinst ass et fir eis ganz urgent ze agéieren an ze kucken, dass d'Kanner vun där Maskepflicht a vun där ganz restriktiver aktueller Maskepflicht befreit ginn. Sëllegen Etüden, déi och scho virun der Covid-Kris gemaach goufen, weise kloer drop hin, datt dat laangt Droe vun Otemschutzmaske gesondheetsschiedlech ka sinn. Bei klenge Kanner vu 6 Joer un, déi elo an der Schoul permanent e Mask droe mussen, ass dat eng besonnesch Gefor. Datt sech d'Regierung fir eng ganz Rëtsch relevant Studien net z'interesséiere schéngt, dat ass dramatesch. An eng Studie, déi vläicht seet, d'Maske si gutt, déi aner soen, Njet, vergiess et, well d'Maske si vun Ufank un ëmmer nëmme geduecht gewiescht als chirurgeschen Dénge fir déi Leit, déi am Spidol schaffen, fir keng Keimen iergendzwéich, dass se keng Keimen un eng Wonn, eng oppe Wonn vun engem Patient kommen, pas plus, pas moins. An dat vu Kanner ze verlaangen, deet mer fuerchtbar leed, nee. No go, Developpement, Immunsystem, wou se nach am gaange sinn ze developpéieren, an do einfach ze soen, esou, Opps, komm, mir maachen dir elo mol en Déngen drop. Nee, net averstanen, deet mer leed. An deene Masken, do si ganz vill schiedlech Saachen dran, schonn eleng nëmmen Antioxydanten, et ass Kliefmëttel dran, et si Kobalt bei deene bloe Masken dran an aner Saachen, déi mol éischtens einfach nëmme wat de Mask ubelaangt net an der Rei sinn. Natierlech hunn d'Schüler, besonnesch ab engem Alter vu 6, 7, 8, 9 Joer, esou wéi ech dat schonn eng Kéier gesot hunn, extrem Problemer domadder, well se éischtens, si hu Konzentratiounsschwieregkeeten, si hunn Otemnout, si hu keng Mimik méi, mir hunn dat schonn alles beschwat gehat. Déi psychesch Schied, déi dobäi kommen, ass och ganz oft déi Angscht, déi Angscht einfach eventuell engem anere kënnen ze schueden, wann ech de Mask net unhunn. Lo hofft een op d'Verwaltungsgeriicht, fir dem Minister seng verschäerfte Maskeflicht ze kippen. Dass mer elo e Référé froen, fir déi Décisioun do ze suspendéieren, en attendant, dass eise Recours viru Geriicht zu engem definitiven Urteel kënnt. Den Educatiounsministère ass och an der Flicht, fir elo ganz séier iwwer méiglech Risike fir d'Gesondheet opzeklären. Et muss ee schliisslech bedenken, datt d'Otemschutzmaske vun de Kanner stonnelaang musse gedroe ginn. Do gëtt et d'deutsche gesetzliche Unfallversicherung, déi ganz kloer seet, an ech mengen, dat ass net nëmme fir Kanner, dat ass fir all Mënsch, deen eng Mask unhuet, an egal wéi engem Beruff an egal wéi enger Spart, ganz egal, maximal 75 Minutten unhunn an dono huet déi Mask ofgedoen ze ginn an et muss eng hallef Stonn kënnen geotemt ginn, ok, Sauerstoff. D'accord? An net den CO2, dee mer hannert der Mask hunn. Et ass och ganz cool, dass se an de Schoulen elo déi Detektere maachen, fir ze kucken, wéi vill CO2 dass elo an der Loft ass. Ech mengen, et wär méi wichteg ze kucken, wéi vill CO2 hannert de Masken ass, déi d'Schüler heiansdo bis 10 Stonnen den Dag mussen unhunn, Schoul, Bus, bis heem, wéi och ëmmer. Och d'ADR gesäit natierlech d'Maskeflicht ganz kritesch an huet d'Regierung an deem Sënn scho mat enger Rei parlamentaresche Froe befaasst. An engem aktuelle Fall vu Stoffmasken aus Lëtzebuerg gi mir an eiser Approche bestätegt. Dës Maske sinn elo vun den Autoritéiten zeréckgezu ginn, well gëfteg Nanopartikelen dra sinn.